Prišla mi novina від kráľa Davida, što prečista diva porodila syna. Šťastia pán Boh daj, moji ľubí panové. Deň to zjav, chodil jen po horách, po lísach, po tých viflejemských salášach. Stratil jen tam fujárku. Kto mi jej navratiť, šumným taľarom by jemu zaplatil. No a ešte by jemu tako dal, čo by ho vodný neostal. Hej, brate Stachu. Slúchajú. Čo kričíš, brate Fedore? To nemáš to kričati? Ale svojho brata Stacha zavolati. To nekrič na mene, brate Stachu. Ale nám povíš, v jakém jem byl strachu. V jakém jem byl strachu? Prišli volci do mojho chlívku, vzali baránka, nezochabili nič. Len nožka, rožka i dudku, gubovi na trúbku. A vašem dílka
Efraimu, na vašom stoli bliskočka žlta, a druga stojí dlhoké žlťa, taj podnik, nestrká zlo na prihorík. Tam si aj náš Guba vleče a hrudu si radca nístri vleče. Len podali, brate Gubo, rozvesej sa, jak ti ľubo? Ja jem Guba. Guba žije, Guba pije. Što zarobí, to prepije. Ej, bere až do vašej matere. Za horami, za dolami, mám tam brata, starého psa. Hej, starý, poď dali. A ja báča, bez koláča, ja mám len díru z koláča. Už jem tak postariu, že už ani dobrí nedočujú, ani dobrí nedovidžu. Guba, No čo čo? jest bol? Horí, až na čornuj horí. A što jest tam videl? 100 volkів. Guba, nebylo. Bolo. Dobrý, nebylo 101. Guba. Veľký bol. Guba bol? Bol. Nebol. Myša to bola z díry do díry prilítala. Думав, že to volk. Starý, to šta je zrobil? A jem svojho brata zabil. Tak je to zabil? Tá ho ispiataj. Tak spriataj, ta spriataj. Z toho budú klaníci, z toho budú kopaníci, z toho súdok na pivo, z toho záchod a z holovy bude lampač. Braťa, poďme dať to Isuskovi ofilovať. Ja maleńkej, młodeńkej, nič nemám, len svoje srdenko, ktoré ti Isusku z lásky štíro darujem. A ja Fedorik, bystrý paholok. Ja ti ofirujú také srdečko, jak moje jakočko. A ja Stach, bystrý ptach. Ja ti ofirujú hrudu masla, hrudu syra, що mi priніс syn z Maja. O ja Guba Laganec. Що вам тобі, Боже, офірувати? Офірую я тобі модрі то панчата на твої маленькі нущата. Starý, ofirovatý. Nie, ja nejdu. Starý, poď, bo musíš. Nejdu. Starý, poď, bo palinka. No, dobrze. A ja starý, zostarý ty, što ti mám Bože podariti? Podaroval viem ti fľašku paľunky, ale tie zišli maľunky. Hoden vie sa i napity a potím balamutu robiti. Tak radšej my ju vypijeme a to by i vám tu išli zavinčujeme. A ja Minčiu na to tu švátu vyliju všetko dobré, što od Boha dáte. Šťastia, zdravia, hojné boské požehnania. A ja Minčiu, a ja vám žíšu. Hristos raždajcia. Vinčujú, šťastlivý nový rік, že Boža vám zrodila pšenica i líp. Sní pri snopy, kopa pri kopy, vys pri vozi a gazda midži vozami, jak mesiac midži hvizdami. Hristos raždajca. Ďakujeme vám za vaše dary, že ste nás umí obdarovali, že ste nás umí obdarovali. Na tom gazdovi posečku vína, Pani gazdeni na ručke syna, Pani gazdeni na ručke syna, a ich synovi rozšukajú, Jedyna veda